En 2189, le ciel s'est d'abord brisé. Des éclats noirs, comme une tempête de couteaux. Ils ont plu sur la terre, et le monde que je connaissais a pris fin. Ils les ont appelés des fragments du vide. De ces blessures célestes sont nés les éclipses. Des êtres qui dévorent la lumière, la mémoire, l'espoir. Ils nous ont créés pour les arrêter. Les gardiens du halo, des lames astrales, des boucliers nés des étoiles, un serment gravé dans nos os. Protéger Solaris, coûte que coûte. C'est là que je me tenais, main calme, souffle régulier, Jason. Et à mes côtés, une mèche humaine, Ryan. Il riait au nez des cauchemars. Il chargeait quand les autres hésitaient. Il m'a fait croire que même l'obscurité pouvait être devancée. Puis une mission de routine est devenue un tombeau. Un fragment a détonné devant nous. Lumière hurlante, son déchirant, un silence mortel. Je suis tombé, hémorragique du temps. Et Ryan a fait l'impensable. Il a aspiré le vide en lui pour me sauver. Ses yeux sont devenus noirs. Son aura a secoué l'air comme une étoile brisée. Il a vécu, mais quelque chose d'autre s'est éveillé en lui. Il le regardait comme une arme chargée. Le conseil du halo a signé l'ordre. Contenir. Purifier. Effacer. Ils m'ont demandé de me tenir à l'écart. Je n'ai pas obéi. J'ai brûlé mon serment et me suis enfui avec lui dans les ruines de l'ancien monde. Des villes blanches comme l'os, des autoroutes écrasées, l'horizon cousu de cendres. Je pensais que nous étions des fugitifs. Nous étions des témoins. Parce que les éclipses n'étaient pas des monstres. Ils étaient fabriqués. Des gens comme nous, tordus par les mêmes fragments qui pulsaient maintenant dans les veines de Ryan. Et quelqu'un dirigeait tout cela. L'œil de Zénith, une organisation qui porte le ciel comme une couronne et appelle ça le destin. Ils prennent le vide et lui apprennent à chanter. Ils appellent ça l'évolution. Ryan a commencé à entendre le vide, comme un homme qui se noie entend la mer. Des promesses de pouvoir, des promesses de vengeance, des promesses qui sonnaient comme de la miséricorde si on était assez désespéré. Je l'ai vu s'effilocher. J'ai tenu bon malgré tout. Ils sont venus nous chercher, leurs halos flamboyants. Des amis, des frères d'armes, des ordres dans leurs yeux. J'ai supplié pour du temps, j'ai supplié pour Ryan. Le vide n'a pas supplié. Il a déchiré le champ de bataille pour me sauver. Une garnison de gardiens effacée dans une tempête de poussière d'étoiles noires. Il est devenu la une, l'avertissement, l'ennemi. Et je suis devenu le traître qui n'a pas lâché prise. Dans les retombées, fumée, alarme, le goût du fer, je me tenais devant lui. Il aurait pu me tuer d'une pensée. Il ne l'a pas fait. Tu penses que tu es ma malédiction, Ryan? Mais tu es la raison pour laquelle j'ai appris à ne pas abandonner, surtout dans l'obscurité. Quelque chose en lui a clignoté. Juste un instant. Le vide a relâché son emprise, et pour la première fois depuis que le ciel s'était brisé, nous avons choisi. Non pas de sauver le monde, de le reconstruire, à nos conditions. Nous allons chercher l'œil de Zénith, les laboratoires enfouis sous les cathédrales. Les enfants qu'ils appellent des prototypes. Chaque nom transformé en numéro. Nous arracherons les scénarios qu'ils écrivent sous les étoiles et nous leur ferons lire notre fin. Je suis Jason. Je ne suis pas le plus fort. Je suis celui qui reste. Et Ryan, c'est la tempête que tu ne peux pas fuir, la main que je refuse de lâcher. Les éclipses apprendront que la lumière ne meurt pas, elle s'adapte. Le halo apprendra que les serments plient ou ils se brisent. L'œil apprendra que rien ne fixe plus longtemps que le vide qui lui fait face. Dans un pays de verre brisé et de soleil silencieux, deux silhouettes continuent d'avancer. Notre lumière vacille. Elle tient. Car tant que nous respirons, l'espoir ne meurt pas. Il évolue.